Let us all be aware that we are in the holy presence of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord, birthday of President Rodrigo Roa Duterte today. We also pray, dear God, nga unta maayo iyahang panglawas, unta na siya sa maayong kahintang, ug unta adunay pamilya nakauban niya sa iyahang pag-celebrate karon sa ang tanang mga tingog sa matag Pilipino nga nagahangyo kanimo nga mahatagan og solusyon ug maaprubahan sa mga tao nga adunay responsibilidad sa paghukom sa iyahang kaugmaon ngadto sa nasod Netherlands. We also pray, dear God, ang matag usa na naa diri madungog ang mga pag-ampo ug mga desire sa ilahang matag usa kiguban sa pag-celebrate sa birthday ni Tatay Digong. Mahatagan pud sila og safety and also good health. Rodrigo Roa Duterte nga naa dito karon sa Davao ug sa laing nasod. All together, our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us of our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. All together, we sing Happy Birthday. Katay sa. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. Wish granted, happy birthday once again, Tatay Digong. And of course, our three honorables will be the ones who blow the candle on the cake. Sila po ang, kaya sila man anak ni Digong. Silang na-chosen. Ayan, parang mga natin na happy birthday!